Saluton carai. Hodiaŭ mi iris al artgalerio kiu ekspozicias la arton de Doktoro Seuss. Yes, ja, tio Doktoro Seuss, la aŭtoro kaj ilustristo de ĉiuj tiuj infanlibroj. Lia vera nomo estas Theodor Seuss Geisel, kaj tiu ĉi estas unu el liaj memportretoj. Ĝi ŝajnas iom deprima, sed la galerio laboristo diris al mi, ke ĝi estis verŝajne reago al la pompo de oficialaj kaj pozitaj artistportretoj, kiuj ne vere reflektas la realon. Do ĝi estas la portreto kiu Seuss sendis anstataŭ serioza foto de si al iuj homoj el revuo, mi pensis, kiuj volis skribi pri lia arta genio. Do li estis famoza kaj li ne volas esti tiel famoza aŭ havi aŭ ke aliaj havi tiun grandan imagon de li. Do lia vojo do tiu portreto estis lia vojo por diri ke li ĵus estis viro. Laŭdire ĝi similas al ĉi tiu memportreto de Goya, ankaŭ kiu pentris iuj strangaj aferoj. Do vi povas vidi la kapon, ĉapelo, la ĉapelo kaj la anglo de la pejzaĝo. Do tio estas kion la art galerio laboristo diris al mi. Sed ĉiukaze ĉi tiu pentraĵo el la ĉiuj kiuj mi vidis tie en la artgalerio, tiu pentraĵo plej vokis min. Do mi tre amas la kontrastojn, kolorojn kaj la formojn. Ĝi estas tiel hela kaj bunta, sed ankoraŭ sombra kaj serioza. Io pri la pentraĵo, eble la strioj kaj la interagado inter mallumo kaj lumo, hela kaj malhela, memorigis min pri la poemo The Tiger, aŭ esperante La Tigro, de William Blake. En la angla, la komenco de la poemo estas Tiger, tiger, burning bright in the forests of the night. Esperante, tigro, tigro, brula helo en la arbaroj de la nokto. Mi sentis pravegon kiam mi eksciis, kiam mi legis, ke la titolo de la pentraĵo estas Worm burning bright in the forest in the night, aŭ vermo brulas hele en la arbaro en la nokto. Mi ne scias ĉu mi ĝuste tradukis tion, tamen ĝi estas rekta, ĝusta. Ĝi ŝajnis al mi ĝusta por la poemo. Do mi estas tre amula, tre interesa, tre feliĉa por mi. Mi sentis min tre feliĉa, ĉar mi havis tion komprenon en la menson de la Doktoro Seuss. Evidente mi ne scias multe pri arto aŭ pri kiel paroli pri arto, sed tiu komprenon
pri la emociojn aŭ senton de la pentraĵo tre vokis min. Do, se mi havus la monon, tiu ĉi estas la pentraĵo kiun mi aĉetos. Espereble estontece mi povus aĉeti tion. La pentraĵoj tiuj estas ne estas originalaj. La pentraĵoj tiuj estas kopiojn, sed ili estas limigitaj kopiojn, limigitaj presaĵoj. Do, espereble estontece, kiam mi havos la monon, tiu pentraĵo ankoraŭ estas aĉetebla. Krom la konekto mi havis kun la pentraĵo, tiu eta artgalerio estas stranga spaco por mi. Mi havis konversacion kun la galerio laboristo, kiu daŭris pli 1 horo. Mi neniam parolas longe kun fremduloj. Fakte mi estas kvieta homo. Mi diris ĉi tion nun, kaj mi parolas multe al la kameraon, sed fakte mi estas kvieta homo. Mi ne parolas multe kun fremdulojn, sed hodiaŭ mi parolas pli 1 horon kun tiu fremdulo. Sed mi parolas pri multaj aferoj en tiu 1 horo, inklusive de la ekvilibro inter individuismo kaj kolektivismo, kaj kiel arto kaj modo reflektas tion. Ekzemple audaĉa Harajuku modo en la tre unuforma kulturo de Japanio. Kaj ni parolis pri la portretado de amo en aziaj kulturoj kaj artoj. Li rekomendas alian muzeon al mi, kaj ni ankaŭ parolas pri la iomete pri la filmo Everything Everywhere All at Once. Ĉio ĉie ĉiam tiu filmo pri la azianano, kiu estas patrino kaj ŝia relaton kun la filino, kaj kiel ŝi esprimis sian amon, kaj kiel tiu ŝanĝis tra la filmo. Kaj ni ankaŭ parolas pri ĝenerale kio estas amo, kaj kiel ni devas esprimi nian amon al aliaj, kaj tiel plu. Verdire, la diskuto kiun ni havis pri amon ankaŭ estis tre interesa por mi. Lia ĉefa demando al mi estas ĉu ni ĉiu havas unikan ami-manieron kiu estas natura al ni. Do ni parolis pri kiel la maniero kiel ni esprimas amon povus rilati al kiel ni ricevis amon en la pasinteco, kaj ĉu amo estas sento aŭ ago aŭ elekto, kaj ĉu scii pli pri io estas ami tion pli, kaj ĉu scii pli
pri iu homo estas pli ami tiun homon. Tutsi estas ami. Kaj ĉu ni devas lerni aliajn manierojn por esprimi nian amon, se eble la maniero ni spertis en la pasinteco ne estas tre sane. Verdie iam mi ne povis verdire iam mi ne povis tute kompreni ĉion li diris, ĉar filozofio ne estis unu el miaj fortoj en universitato antaŭe. Sed la diskuto tre pensigis min. Neniu iam engaĝigis min en tia longa filozofia diskuto dum la tago kiam ni renkontis. Kaj mi eĉ ne scias ĉu mi iam denove parolos kun ĉi tiu persono, ĉar ni ne interŝanĝis kontaktajn detalojn, sed estas tiel agrable havi tiujn mallongajn relatojn kun homoj. Do mi supozas ke jen kion mi volis paroli pri hodiaŭ. Arto kaj amo kaj etaj homoj, ligoj kun fremduloj. Kaj vi, karaj, kion vi pensas pri amo? Kion vi pensas pri kiel ni devas esprimi amon? Kio estas amo? Kio estas amo? Kiel amo diferencas de ŝato? Eble interesaj diskutoj. Diri al mi en la komento, eble. Mi estas nun post tiu longa konversacio hodiaŭ mi volas pri amo. Do, ĝis la ĝis la revido, karaj. Mi amas vin ĉiuj.